האלט מען דף פ ו עמוד א', תנן התם, ס'איז בערך אינמיטן די עמוד, תנן התם לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברוך חנא זכאי עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor רבי שלמה לטובת און לכבוד כבוד התורה ולומדיה, און שמחה פון די תנאים און אלע גוטע ברכות. Okay, גיימיר ממשיך זיין די שמועס וועגן משיכה. די משנה האט דערמאנט משיכה, און קודם גייט די גמרא צוברענגען א צווייטע משנה וואס רעדט אויך וועגן משיכה, און אמוראים that elaborate on that note. So תנן התם, ס'האט געלערנט א משנה אין מסכת קידושין, א very famous משנה. נכסים שיש להן אחריות, נכסים וואס האבן אחריות, which by default מיינט בדרך כלל קרקע, נקנין קען מען קונה זיין בכסף ובשטר ובחזקה. ושאין להן אחריות מטלטלין, אין נקנין only, די only way וואס מ'קען קונה זיין, אלא במשיכה נאר מיט משיכה. האבן אמוראים צוגעלייגט צו דעם, בסוריא מתנו לה להא שמעתא משמיה דרב חסדא, אין סוריא האבן די חכמים עס נאכגעזאגט אין נאמען פון רב חסדא, ובפומבדיתא מתנו לה משמיה דרב כהנא, אין פומבדיתא האט מען עס געזאגט אין נאמען פון רב כהנא, ואמרי לה משמיה דרבא, טייל זאגן אז אין נאמען פון רבא. Now Rabbi בורנסטין האט עס געזאגט אז מ'טרעפט אסאך מאל חסידים זאגן נאך א ווארט פון קאצקע און מ'טרעפט עס פון די גרא און די ליטווישע, די זעלבע זאך פארקערט, so יעדע איינער טרעפט גוטע ווערטער פון תורות און מרומז פון פארשידענע ווערטלעך וואס די רבי האט געזאגט וואס די מגיד ראש ישיבה האט געזאגט, און בקיצור מ'טרעפט אים אין קאצק, האבן מיר דא אויך דריי מאן דאמרים ואמרי לה משמיה דרבא ס'דא וואס זאגן ס'איז געווען נאמען פון רבא, וואס איז די הלכה וואס רב חסדא אדער רב כהנא אדער רבא האט געזאגט? לא שנו, ס'איז נישט געלערנט געווארן די הלכה אז מטלטלין איז נקנה במשיכה, אלא דברים שאין דרכן להגביה, נאר שווערע זאכן which is not common to pick up, אבל דברים, דברים שדרכן להגביה, זאכן וואס מ'הייבט יא אויף, it's light, בהגבהה אין, קען מען עס קונה זיין מיט הגבהה and only בהגבהה, במשיכה לא, משיכה גייט נישט ארבעטן. די לכאורה, וואס? לכאורה איז עס א גרויסע חידוש, ווייל יעדער איינער ווייסט מטלטלין איז נקנית במשיכה, פרעג any קינד אין חדר, עט ער דיר זאגן מטלטלין איז מען קונה מיט משיכה. און based אויף די דריי אמוראים, א גרויסע חלק אדער אפילו רוב זענען בהגבהה און נישט במשיכה, חוץ גאר שווערע זאכן, heavy heavy duty products, דאס איז נאר זייער שווער, דאס קען מען קונה זיין מיט משיכה, מען באלד זען. So די פשטות, די לשון הגמרא איז משמע אז די צוויי דרכי קנין are completely split, דארט ווי ס'ארבעט משיכה ארבעט נישט הגבהה, דארט ווי ס'ארבעט הגבהה ארבעט נישט קיין משיכה, אבער די רשבם לייגט צו, even though א זאך וואס איז דרכו להגביה ארבעט נישט קיין משיכה, אבער א זאך וואס איז נישט דרכו להגביה, ס'נקנה במשיכה, טאמער האט ער זיך אנגעשטרענגט זייער זייער שטארק, he did something crazy, ער האט געברענגט א crane, whatever it should be, גייט הגבהה יא ארבעטן, ווייל הגבהה איז די ultimate and best way of קנין, ס'ארבעט בכל מקום, בכל דבר, אפילו אין רשות הרבים, נישט נאר רשות הרבים, אפילו אין רשות פון די מוכר, עט הגבהה אויך ארבעטן. מ'רעדט וועגן אויפהייבן שווערע זאכן, קען נאכקוקן אין twenty fifteen איז אין פלעטבוש האט מען גערוקט א גאנצע הויז אויף wheels, מ'האט אויפגעהויבן, יא אבער אין ברוקלין איז א חידוש, local, ברוקלין? צוריק א גאס. Okay, על כל פנים, ס'איז דא אזא זאך פון אויפהייבן גאר שווערע זאכן, there is such a מציאות. So, יא, צענומענערהייט, רעדט פון גאנצערהייט, they literally lifted it off the foundation and onto wheels and איינער האט געפושט. יא, יא. על כל פנים, so האבן דא א שאלה לכאורה, מען רעדט נאך נישט דא וועגן הגבהת קרקע, but וואס וואס וועט זיין מיט actually אויפהייבן די קרקע, would that work? Would הגבהה work ביי קרקע? די הויז האט א דין ווי קרקע, די הויז וואס איז connected צו די ground האט א דין ווי קרקע. ס'איז נישט קיין מטלטלין, it's not walking on its own. איך ווייס נישט. און טאמער נעמט ער מיט א ounce פון ערד, וועסטו זאגן ס'איז יא קרקע? It was קרקע, it is קרקע, and it's gonna be קרקע, די שאלה איז וואס, ווען דו הייבסט עס אויף, האסטו עס קודם געווען מיט א גו. Okay, האסט וואס צו טראכטן וועגן היינט ביינאכט. יתיב אביי, יתיב אביי וקאמר לה להא שמעתא. כ'האב אלעמאל געוואוסט donate ן liver איז א גרויסע זאך. זעה איך עס. יתיב אביי וקאמר להא שמעתא. איז אביי געזעצן און ער האט געזאגט צו די following הלכה אז משיכה ארבעט נישט ביי א זאך וואס מען הייבט אויף. איתיביה רב אדא בר מתנה לאביי האט רב אדא בר מתנה געפרעגט א קשיא צו אביי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, one of the most famous ברייתות אין גאנץ שס. הגונב כיס בשבת, איינער גנב'עט א wallet אין שבת, ער נעמט עס ארויס פון די רשות היחיד, ער לייגט עס אריין אין די רשות הרבים, איז די הלכה חייב אז מחיוב אויף די גניבה ואבידה. ווייל בדרך כלל ווייסט מען ווען איינער טוט איין מעשה וואס האט צוויי עונשים, מיתה און אויך א עונש פון ממון, איז ער פטור פון די געלט, פארוואס? די famous הלכה קם ליה בדרבה מיניה, now דא דער וואס איז גנב'עט דא אין שבת ער איז חייב צו באצאלן, even though די מעשה פון הוצאה ארויס פון די רשות איז געווארן מחיוב מיתה אויף חילול שבת. פארוואס? Why? לכאורה איז איין מעשה וואלט מען נישט געדארפט זיין חייב, ווי די קם ליה בדרבה מיניה, זאגט די ברייתא שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבא לידי איסור שבת, ער איז שוין געווארן מחיוב אין די גניבה פאר עס איז צוגעקומען די איסור שבת, ווייל די חיוב ממון אויף די גניבה די second ער האט עס אויפגעהויבן האט ער שוין קונה געווען בשעת עס איז אין די רשות היחיד, די חיוב מיתה איז נאר שפעטער ווען ער רוקט עס ארויס ארויס פון די רשות היחיד ער נעמט עס אריין אין די רשות הרבים, דעמאלס איז ער חייב די חיוב מיתה ממילא האט ער נישט די פטור פון קם ליה בדרבה מיניה, ס'איז נישט איין עבירה, it's two different things, די תשלומין קומט אויף אויפהייבן די wallet, די חיוב מיתה קומט אויף דעם וואס ער האט עס ארויסגענומען פון די רשות הרבים. טאמער האט אבער נישט אויפגעהויבן די wallet, היה מגרר ויוצא, מגרר ויוצא, ער שלעפט עס אזוי אויף די floor קריכעדיגערהייט, איז פטור איז ער פטור פון באצאלן פאר די גניבה, פארוואס? ווייל דא יא, היות ער האט עס נישט אויפגעהויבן, שהרי איסור שבת וגניבה באין כאחד, זיי קומען אויף איין מאל, בשעת ער שלעפט ארויס די wallet פון רשות היחיד און רשות הרבים, that second איז ער אויך עובר אויף די איסור שבת, it's exactly on the same exact second, אויב אזוי איז יא דא די קם ליה בדרבה מיניה. רשבם אין די גמרא אין כתובות, דער רשבם ברענגט צו אז די גמרא אין כתובות דף ל"א עמוד א' פרעגט די גמרא דארטן, ווי אזוי איז שייך מען זאל קענען קונה זיין משיכה, די קנין משיכה זאל ארבעטן צוזאמען מיט די איסור הוצאה, לכאורה די חיוב הוצאה איז נאר נעמסט עס ארויס צו די רשות הרבים, די קנין משיכה ארבעט נישט ווען דו נעמסט ארויס רשות הרבים, משיכה ארבעט נישט אין רשות הרבים, זיי האבן געשמועסט נאר הגבהה ארבעט אין רשות הרבים. זאגט דער רשבם אז ס'רעדט זיך ס'דא א צידי רשות הרבים וואס דארט ארבעט יא משיכה ווייל ס'איז נישט קיין common walking place פון רשות הרבים, ממילא לגבי חיוב שבת איז דא at least איין שיטה וואס האלט אז מ'איז חייב בצידי רשות הרבים אזוי ווי ברשות הרבים עצמו, based אויף די שיטה העט עס קענען ארבעטן. אבער back צו די גמרא דא, לכאורה אין די סיפא שטייט די חיוב התשלומין פון די גנב איז חל אויף די מעשה קנין פון די משיכה, ער האט געשלעפט די wallet פון די רשות בעל הבית אריין אין די רשות הרבים, לכאורה איז שווער, והראי' כיס די wallet דבר הגבהה, מען קען עס אויפהייבן, ואפילו הכי זעמיר, excuse me, אפילו מען קען עס אויפהייבן, קנין במשיכה, איז מען עס קונה מיט משיכה, לכאורה די אמוראים האבן דא פריער געזאגט אז א זאך וואס מען קען אויפהייבן קען מען נישט קונה זיין מיט משיכה, it wouldn't work. אמר ליה האט אביי געזאגט רב אדא בר מתנה, ס'רעדט זיך במיסנא, די wallet האט מען געשלעפט מיט שטריק און אזוי האט ער עס געשלעפט. נאר רב אדא בר מתנה האט נישט פארשטאנען וואס האט אביי דא געענטפערט, האט געזאגט אנא נמי במיסנא קאמינא, איך קען דיך זאגן די ברייתא האב איך אויך פארשטאנען, מען רעדט וועגן א wallet וואס מען האט געשלעפט מיט שטריק, ס'איז מסתבר רעדט מען אויף אזא אופן, אבער סוף כל סוף א wallet איז א זאך וואס בדרך כלל הייבט מען אויף, פארוואס זאל ארבעטן די קנין פון משיכה? און האט ער אים געזאגט במידי דבעי מיסנא, מען רעדט וועגן אזא סארט גרויסע wallet וואס מען הייבט נישט אויף געווענליך נאר מען שלעפט עס אלעמאל מיט שטריק, היות ס'איז נישט קיין common זאך אויפצוהייבן, פארדעם ארבעט מען מיט משיכה, לאמיר זאגן א carry-on, א carry-on רענצל וואס געווענליך שלעפט מען נישט היינטיגע צייטן, מען שלעפט עס אויף די רעדלעך, א purse איז צוגעבינדען אבער א א. שלעפסט עס נישט, א purse שלעפסטו נישט. You don't do that but that's not the common way to do it. So די carry-on איז יא א common זאך, מען שלעפט עס אזוי ווי די אמאליגע רענצלעך אין די airport ס'האט געהאט אפיציעל א שטריק ס'האט געהאט די wheel און מ'האט געשלעפט מיט א שטריק that was the regular way to do, מ'זעט אסאך מאל diamond סוחרים גייען ארום אין די גאסן מיט מיט אזא carry-on luggage זיי שלעפן אזוי א גרויסע קיסט האסט דארטן טייערע diamonds און מ'שלעפט עס אויף די ערד, יא מ'איז עס קונה דורך משיכה נישט דורך הגבהה. איינער פון די וואס קומען צו די שיעור פון רבי דוד שמואל איז א באבובער איד, געווען א diamond סוחר אמאל, האט דערציילט עס איז געווען א צווייטע באבובער איד, איך וויל נישט זאגן די נאמען אויפן יא, האט ער געזאגט אז ער פלעגט זיך ארומדרייען מיט אזא סארט רענצל, דעמאלס איז געווען זייער common Colombian gangs that would attack diamond סוחרים and they figured it out, so איינער איז אים צוגעקומען אזא גאנצע group they approached אים, איינער האט אנגעהויבן שמועסן וועגן diamonds, די צווייטע האט אנגעכאפט די רענצל, יא און ניין די רענצל wasn't there, זיין גאנץ פארמעגן איז דארט געווען, gone within a couple of minutes, ער איז געווען depressed, ער איז געווען צעבראכן, ס'איז געווען א פרייטאג נאכמיטאג, שבת איז געווען צושטערט אינגאנצן. אפאר טעג שפעטער רופט אים אן איינער, זאגט אים כ'האב דיין רענצל, לאמיר זיך טרעפן, ער רופט אים צו און ער טרעפט אים דארטן, turns out אז די diamonds, די טייערע diamonds were all in the side pockets, אין די regular pocket האט ער געהאט פאלשע jewelry, די ביליגע סחורה, so די די גנבים האבן געציטערט זיך ארומצודרייען מיט suitcases מיט stolen goods, so they check quickly if they have something, they don't they didn't find anything interesting, they just yanked it, threw it out. So א פרייע איד האט עס געטראפן, און ער האט עס אויך אין front פון זיין store האט עס געוואלט ארויסווארפן, זיין זון האט עס, זעט עפעס אויס ווי א אידישע רענצל, אפשר האט עס געהאט זיין נאמען, א היימישע נאמען, על כל פנים he got him back, איך וויל ארויסברענגען, איך וויל ארויסברענגען אז ס'דא רענצלעך וואס מ'שלעפט אויף די ground, it's a common thing, רעדט וועגן בא'גנב'ענען, איך געדענק איך בין געווען אין פאריז אפאר יאר צוריק, פאר איך האב אזוי היינט וואלט איך נישט געגאנגען, אבער אפאר יאר צוריק, 10 יאר צוריק בין איך געווען אויף פאריז אויף א trip, א bonus פון די קאמפאני, און איך בין געשטאנען דארט מיט מיט יאנטי גרינבלאט צוזאמען, יאנטי איז מיטגעקומען מיט מיר, הער נישט? איך וואלט נישט געגאנגען אויף פאריז, ס'איז פול מיט אראבער, די אראבער דארט זענען, איך וואלט נישט געגאנגען, כ'מיין קיינער ווייסט נישט איך בין א איד anyway, אבער וואטעווער, איך וואלט נאר געגאנגען, על כל פנים. ארויף לייגן די פיאות, גייט נישט וואס. על כל פנים, דריי, דריי, דריי חברה פון, ווי הייסט זיי, די ביליגע פון אונגערן, ניין, gypsies, דריי gypsies קומען צו צדקה, צדקה, איינער כאפן זיך ארום, by the time מ'האט געכאפט וואס טוט זיך, האט יאנטי געגעבן א כאפ אן איינער פון זיי, זיין האנט איז געווען אין זיין טאש מיט א גאנצע wad of cash. They're so quick, they're so fast. יא, מ'דארף זיך אכטונג געבן. Okay, תא שמע. לאמיר ברענגען א ראיה פון די ברייתא. אונז האבן דערמאנט א ברייתא ברשות מוכר לא קנה. די רשות פון די מוכר קען מען נישט קונה זיין אין די כלים, אין זיינע, דער לוקח קען נישט קונה זיין אין זיינע כלים עד שיגביהנו, ביז ער גייט עס אויפהייבן, ער גייט מאכן הגבהה, או עד שיוציאנו מרשותו, אדער ער גייט עס ארויסנעמען פון די רשות פון די מוכר דורך משיכה. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אלמא, מידי דבר הגבהה, א זאך וואס מען קען אויפהייבן, אי בעי בהגבהה קני ליה, he has a choice, he could choose which menu he wants, ער קען עס קונה זיין מיט הגבהה, ואי בעי במשיכה קני ליה, אויב ער וויל קען עס קונה זיין מיט משיכה, either or. קודם די אמוראים האבן געזאגט אז א זאך וואס מען הייבט אויף קען מען נישט קונה זיין מיט משיכה, וויאזוי קען די ברייתא דא געבן א choice? אבער ר' נחמן בר יצחק לצדדים קתני, מ'רעדט נישט פון די זעלבע מעשה דו קענסט choose ן וועלכע דו ווילסט, מ'רעדט פון צוויי אנדערע זאכן. מידי דבר הגבהה בהגבהה, א זאך וואס מ'דארף אויפהייבן וואס די וועג איז אויפצוהייבן איז מען קונה מיט הגבהה, מידי דבר משיכה במשיכה, א זאך וואס מ'שלעפט גייט מען קונה זיין מיט משיכה, דו האסט נישט קיין choice, קענסט נישט טון וואס דו ווילסט, דער איז א dedicated way, method of being קונה, anything else וועט נישט ארבעטן. תא שמע, איך וועל ברענגען א ראיה פ' ו' עמוד ב'. זיך געלערנט אין א משנה, המוכר פירות לחבירו, איינער פארקויפט פרוכט פאר זיין חבר, משך ולא מדד, ער האט געמאכט משיכה, but he didn't, מען האט נישט גע measure ט, מען האט נישט אפגעוואויגן, איז די הלכה, איינמאל ער האט געמאכט משיכה, די deal איז done, קנה מען האט עס קונה געווען. דאן לאמיר טראכטן, והא פירות דבני הגבהה נינהו, פירות קען מען אויפהייבן, וקתני דקני במשיכה, זעסט אפילו פירות וואס נארמאל הייבט מען עס אויף, קען לוקח קונה זיין דורך משיכה, וויאזוי קענסטו זאגן אז משיכה ארבעט נישט ביי א זאך וואס מען הייבט אויף? זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן ווייסט וויאזוי מען רעדט דא? בשליפי רברבי, גרויסע bundles, גרויסע clumps פון פירות, וואס איז זייער שווער עס אויפצוהייבן, פארדעם איז מען עס קונה מיט משיכה, א carton פון watermelon גייט try עס אויפצוהייבן, ממילא פארדעם איז מען עס קונה מיט משיכה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אימא סיפא, לאמיר קוקן ביי די end פון די משנה, הלוקח פשתן מחבירו, איינער קויפט flax פון זיין חבר, איז לא קנה האט עס נישט קונה געווען, עד שיטלטלנו ממקום זה למקום אחר, עס איז נישט קונה מיט שלעפן אזוי ווי אנדערע פירות, די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער איז עס קונה איז נאר מיט הגבהה. אבער לאמיר טראכטן פאר א second, אטו פשתן בשליפי רברבי מי לא עבדי, פשתן מאכט נישט קיין גרויסע bunches just like מען טוט גאנצע crates פון אנדערע פירות, פארוואס איז די דין פון פשתן אנדערש ווי ביי פירות וואס מען קען עס נישט קונה זיין מיט משיכה? זאגט די גמרא שאני פשתן דמשתמיט, פשתן איז אנדערש ווי אנדערע פירות, since it's so smooth איז נישט מעגליך צו מאכן דערפון גרויסע bundles, פארוואס? ווייל ס'גייט ארויסגליטשן פון די שטריק, איינער וואס האט guts קען try ען, נעם די פירות און מאך א knot דערמיט. עס קען אראפשלעפן די knot all the way, since it's so smooth and straight, ס'גליטשט זיך ארויס, try עס, ווייס איך עס קען זיין ס'בלייבן אן פיאות, אבער על כל פנים, try עס אויס, it might work, היות מען בינדט עס נישט צו נאר מיט קליינע בינטלעך, ווייל פאר דעם איז די שטייגער עס אויפצוהייבן, אויב אזוי קען מען עס נישט קונה זיין נאר מיט הגבהה נישט משיכה. If you take a bunch of two by fours that are sanded down, that are smoothed out, און גייסט עס גייסטו ארויסנעמען די מיטעלסטע, די גאנצע בינטל גייט צוזאמפאלן, ס'גייט נישט, אפילו די בייגסט עס אויף די סכך נישט, סכך איז different, since it has the knot, it has those rings, אויב אזוי it's not smooth completely, אפילו עס איז איבערדרייען עט עס נישט ארויספאלן, דווקא א two by four אויב ס'איז really really smooth עט זיך עט זיך עס אויסגליטשן, די זעלבע זאך מיט די פשתן, it's so smooth, אויב אזוי גייט זיך עס ארויסגליטשן, ממילא דארף מען עס קונה זיין מיט הגבהה. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט רב אשי, תא שמע, איך ברענג א ראיה פון א משנה מסכת קידושין, אויף כ"ה עמוד ב', שטייט דארטן בהמה גסה נקנית במסירה, אז א בהמה א גרויסע, א bull, איז מען קונה דורך איבערגעבן די שטריק, והדקה א קליינע בהמה'לע א ציגעלע, בהגבהה דורך אויפהייבן, דברי ר' מאיר ור' שמעון בן אלעזר. וחכמים אומרים, די חכמים דינגען זיך און זיי האלטן, בהמה דקה, אפילו א light בהמה, קען מען קונה זיין במשיכה מיט שלעפ. אבער לאמיר טראכטן פאר א second, והא בהמה דקה, א קליינע בהמה'לע, דבת הגבהה, מען קען עס אויפהייבן, וקתני דקני במשיכה, זעה מיר אפילו א זאך וואס די שטייגער איז אויפצוהייבן, מיט דעם אלעם האלטן די חכמים, מען איז קונה מיט משיכה, זעסטו אפילו ווי ס'איז שייך הגבהה, איז מען אויך שייך מיט משיכה. זאגט די גמרא די reason פארוואס מען הייבט אויף די בהמה, שאני בהמה דסרחא, צוויי וועגן אין די רשב"ם, אדער it like digs in with its nails fighting you, ער וויל נישט דו זאלסט אים שלעפן, so ער makes it very difficult, אדער ער צעגראזשעט דיך, זאגט די אנדערע פשט אין רשב"ם, אויב אזוי איז סאך גרינגער עס אויפצוהייבן פארדעם הייבט מען עס אויף, אבער ס'איז שווער דאס צו טון, ס'איז שווער דאס צו טון אזוי ווייל די בהמה גייט זיך is not gonna work with you, so ממילא איז די שטייגער עס טון מיט משיכה און דאס איז די ריכטיגע וועג פון קנין. דארט אין די גמרא אין קידושין איז גראדע דא א דריטע שיטה, רבי שמעון האלט אז אפילו א בהמה גסה נקנית בהגבהה דורך אויפהייבן. די גמרא פרעגט דארט לויט ר' שמעון, ווי אזוי איז מען קונה א elephant, go try lifting it up, ווי אזוי איז שייך? זאגט די גמרא מען נעמט אים צו א פלאץ אויף א בינטל פון צווייגלעך, so he elevates himself אויף די צווייגלעך און דורך דעם ביסטו אים קונה דורך הגבהה, דו האסט צוגעפירט ער זאל זיך אויפהייבן, ממילא ביסטו קונה מיט הגבהה. איינער פון די ראשי ישיבות אין טשעבין האט געהייסן ר' אברהם גאנאכאווסקי, ס'דא געוואלדיגע מעשות, ער איז געווען א געוואלדיגע חסיד, א געוואלדיגע בעל מוסר, געוואלדיגע קלוגע איד. האט ער דערציילט אז ס'איז געווען א אינגערמאן א בן תורה, ער האט געוואוינט אין דרום פון ארץ ישראל, געלערנט אסאך יארן, אבער עס איז געקומען די צייט ער האט געמוזט עפעס טון פאר פרנסה at least part time, און דארט ווי ער האט געוואוינט איז נישט געווען קיין סאך options, איז ער צוגעגאנגען צו א ריזיגע factory, די בעלי בתים זענען געווען פריי, און זיי געפרעגט טאמער זיי האבן עפעס א דזשאב פאר אים at least פאר א האלבע טאג, ער זאל קענען ווייטער לערנען די אנדערע האלב, so מתוך רחמנות האבן זיי אים געגעבן עפעס א דזשאב, א ביליגע דזשאב, א starting job, נישט קיין גרויסע זאכן, און אזוי וואס קען ער שוין צוגעבן, וואס קען אזא תמימות'דיגע אינגערמאן צוגעבן פאר א קאמפאני, but לאמיר טון א good deed. איין טאג קומט ער אן אזוי נאכמיטאג צייט ווען ער קומט צו די דזשאב, מען זעט די גאנצע עולם איז פארדאגה'ט, מען ווייסט נישט וואס גייט פאר, עפעס טוט זיך, ס'קאכט זיך, פרעגט ער what's going on, האט זיך געזאגט אז מען האט געברענגט עפעס א ריזיגע מאשין פון אויסלאנד, פון חוץ לארץ, און like א humongous מאשין, און מען דארף עס אריינברענגען מיט א crane, די פראבלעם איז אז אלע cranes were just short for the length, so זיי קענען עס נישט אריינברענגען, די only option איז gonna be מ'גייט דארפן אויפברעכן די וואנט, put it on wheels און אזוי אריינברענגען, ס'האט געדארפט זיין א געוואלדיגע הפסד, they didn't want it, זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון. זאגט דער אינגערמאן איך האב א עצה, איך האב א פשוט'ע עצה, מ'האט יא, וואס גייט ער שוין זאגן, איז אויפגעקומען מיט אזא בליץ טראפ, ער זאגט מ'זאל בויען א box, א wooden box the size of the machine, fill it up with ice, קענסט אראפלייגן די מאשין מיט די crane סאך העכער as high as you need, and gradually it's just gonna melt and run out, and you'll solve you'll solve the problem. יא? make sense? It works. You fill up the gap, בויסט א box. איז געווען די שטריק איז נישט געווען גענוג לאנג, לאמיר זאגן ס'פעלט 10 פיס. דו מאכסט א ווענט, מאכסט ווענט, פיר ווענט, הויך 10 פיס, you fill it up with ice. Ice איז זייער שטארק, גייסט drop ן די מאשין אויף די ice, it's gonna go, it's not a problem. האסטו די difference. Until eventually gonna slide down slowly. אה, ווי איך נישט איינגעפאלן די עצה, דער גרויסע בויער מיט די cranes איז אויך נישט איינגעפאלן די עצה, פאר דעם דארף מען דארף לערנען א גאנצן טאג. על כל פנים איז נתפעל געווארן פון די כח התורה, און מ'האט אים געגעבן א elevation, ער איז געווארן די משנה למלך, און סטעפאנסקי ענדיגט א מעשה, and nine months later, nine months later, על כל פנים, זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, רב ושמואל, איין second, that was too good to be go ignored, וואס האסטו געזאגט דארט גאמ? רב ושמואל דאמרי תרוייהו, רב ושמואל האבן ביידע געזאגט, א מענטש וואס זאגט פאר זיין חבר, כור בשלושים אני מוכר לך, so מען ווייסט א כור איז נישט קיין שווערע גמרא, don't get scared away, דער כור איז 30 סאה, זאגט ער, ער פארקויפט אים א set פון פירות 30 סאה בשלושים פאר 30 סלע אני מוכר לך, איז די הלכה יכול לחזור בו אפילו בסאה אחרונה, ווילאנג האט ער נישט געגעבן די דרייסיגסטע cookie, די דרייסיגסטע פירה, קען ער נאך אלץ חרטה האבן, even though he put into his truck already, ווייסט אויב truck איז א גוטע משל, עס האט נישט צוגעגרייט אין זיינע כלים 29, קען ער נאך אלץ חרטה האבן. דער רשב"ם איז מסביר, excuse me, ווען איינער גייט אריין אין Costco און ער נעמט ארויס פון א גרויסע box איין cookie, I want pay one dollar, it's 30 dollars, let me pay one dollar, גייט מען זאגן it's not for individual sales, עס שטייט אויף יעדע box not for individual sales, איך וויל דיר פארקויפן א גאנצע box פאר 30 דאלער, מאך מיר נישט קיין קונצן, 30 איז 30, ווי לאנג מ'האט נישט אריינגעלייגט די דרייסיגסטע אין די box, די sale איז not over, אויב אזוי קען anybody חרטה האבן. טאמער האט ער געלייגט אביסעלע אנדערע ווערטער, כור בשלושים סאה בסלע, ער זאגט טאקע כור בשלושים, אבער סאה בסלע, יעדע סאה פאר א סלע אני מוכר לך, איז ראשון ראשון קנה, היות ער האט צוגעלייגט סאה בסלע, איז יעדע סאה אזוי ווי א separate sale, און יעדע סאה וואס גייט אריין אין די כלי האט דער לוקח קונה געווען right away, ממילא קען דער מוכר שוין נישט חרטה האבן פון whatever איז שוין אין די כלי. תא שמע, איך פרעג א קשיא פון א ברייתא, אם היתה מידה של אחד מהם, טאמער די כלי, די measuring cup איז געווען אדער פון די buyer אדער פון די seller, איז ראשון ראשון קנה, די מידה, די כלי איז פון די לוקח, איז יעדע זאך וואס גייט אריין אין די כלי האט ער קונה געווען right away, אזוי ווי די דין פון א חצר איז קונה פאר א מענטש, אזוי איז די כלי פון א מענטש קונה פאר די מענטש. נאר ואף על גב דלא נתמלאה המידה, even though מ'האט נאכנישט אריינגעלייגט אלעס, האט ער אויך קונה געווען, און לכאורה איז משמע מ'רעדט בכל אופן, אפילו ווען די מוכר האט געזאגט כור אני מוכר לך, זעסט אז מיט דעם אלעם האט דער לוקח קונה געווען יעדע זאך וואס גייט אריין אין זיין כלי, נישט אזוי ווי רב און שמואל אז מ'קען חרטה האבן ווילאנג מ'האט נישט אריינגעלייגט אלעס. זאגט די גמרא כגון דאמר ליה אז די מוכר האט געזאגט צו די buyer, הין בשניים עשר סלעים, מ'פארקויפט זיך טאקע א הין פאר 12, 12 לוגין פאר 12 סלעים, יעדע לוג בסלע אני מוכר לך, מיט דעם איז יעדע לוג considered אזוי ווי א separate sale, אזוי ווי רב און שמואל האבן געזאגט כור בשלושים סאה בסלע, ממילא פאר דעם האט ער קונה געווען whatever איז אריין אין די box. זאגט די גמרא, אבער כדאמר רב כהנא, אזוי רב כהנא האט געזאגט לגבי א צווייטע הלכה, אז וואס שנתות היו בהן, די כלי, די measuring cups וואס זענען געווען אין די בית המקדש, האט מען אנגעצייכנט אין די כלי אליינס האט מען געמאכט אזעלכע lines, שנתות, lines, אריינגעקריצט זאכן מען זאל וויסן וויפיל איז א ליטער, וויפיל איז צוויי, like א measuring cup, מען זאל וויסן פונקטליך וויפיל ס'איז, א האלבע הין האט מען געדארפט האבן פאר די נסכי תור, א שלישית ההין האט מען געדארפט האבן פאר די נסכי איל, א רבע ההין האט מען געדארפט האבן פאר די נסכי כבש. אויב אזוי, הכא נמי, דא אויך שנתות היו במידות, די ברייתא רעדט זיך ווען ס'איז געווען די marks אין די כלי, לאמיר זאגן ס'איז געווען 12 לוגין, יעדע געווען 12 שורות, מען זאל וויסן ווי יעדע יעדע לוג ווי ער האלט און וויפיל לוג האט שוין אריינגעלייגט, ווען די ברייתא זאגט ראשון ראשון קנה מיינט יעדע לוג וואס איז אנגעקומען אפילו די כלי wasn't full all the way, אויב איז אנגעקומען צו א line האט ער קונה געווען ביז יענע line ווייל די דאס איז א separate sale, that's why די sale איז final, אבער otherwise אויב ס'איז א smooth כלי קען זיין ער וואלט נישט קונה געווען. On that note לאמיר אלע באדאנקען Rabbi מינצלעס פאר די מאן צו stop ן די recording, and let's continue.